بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, pagangata sa kanu nia manem a kapangagi tanu sa kanu nia a gay na Ahad, na ya tanu mambitiala saguna na maudu a pagud nin nia. Ya maitu na kangadsabapan a katuturu atawa ka katuturu nu taw sia sa kanu agama Islam, endu su manga kadsabapan u katadi nin. Na nia ba i embitialan tanu saguna, na manga mapantek a bitiala, na dipainen tanu atawa ka usen tanu muna i pedtalun a nia a tuturu. Katuturu sa kanu taw. Pedtalun a nia a tuturu a ya basa na Arabi na al-hidayah. Na ya nin usayan i nia, pedtalun a nia katuturu kanu taw. Na ya maitu na su katuntulin sa kanu lalan, entu ba a lalan antu, na entu ba i makapasampay sa lekanin lu sa kanu tidtu antu a kahanda nin, kinapambuatun sia sa dunia nia. Ya maitu na kaunutan nin su pangitaban nu Allahu Ta'ala, endu su entu ba a pangitaban nu Allahu Ta'ala, ya maitu na su agama Islam. Na entu ba i sabap a katuturu sa lekanin lu sa kanu ustu, sia kanu bantang. Endu sabap kanu entu ba, na lu nin ba katawan i kapadsenggayan nin sa kanu mapia a pinakapia nu agama Islam, endu su malat. Na nia ba i pedtalun a nia a kapegkatuturu atawa ka katuturu kanu taw. Na entu ba. Mbalinganan tanu, ya nin maana na makatuntul sia kanu sabenal-benal a lalan a ustu, ya maitu na su kaunut nin sa kanu pangitaban nu Allahu Ta'ala, sa su ya ba antu manga pangitaban na su langun nu inipamedsugu a penggalebeken, na aden man manga inisapal, lu nin ba katawan sa kanu entu ba i kapadsenggayan nin sa kanu pedtalun a mapia endu mawag. Na nia ba manga pagali ku, manga Bangsamoro, na kapegkatuturu ba nia kanu taw, na maitu ba sa nalabit tanu antu na madakel i sabap nin, madakel i sabap nin. Na entu ba, nia ba i makatundug tanu nia lemabit sa kapasad tanu sa makatundug sa nia pedtalun a nia usayan nin. Na tembu antu, sia sa kanu kapedsambayang u taw, na uman den edsambayang sia sa kanu dalem u 24 ka oras, sa kanu kapedsambayang sa kanu lima waktu, na langun a rakaat a sambayang anan na kabatia nin su Fatiha, na nakuyug san ba, atawa ka nadalem san ba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala antu, tig nin, ihdinas siratal mustaqim. Tuturu kami sa kanu lalan a matidtu. Na ya nin pakatuturu i entu ba, na ya nin maana pedtalun a nia a katuturu kanu taw. Na di masulut a di matuturu sekanin sia kanu ustu, sia sa kanu sabenal-benal a pakasugat. Sia sa kanu agama Islam, kagina ya nin maana na matadin sekanin, mabinasa sekanin. Na tembu antu, maitu ba sa nadtalu tanu antu a su lima timan a waktu, na langun nu rakaat nin. I entu ba lima timan antu a waktu, na aden kabatia su Fatiha na maitu ba sa pedtalun antu a kalabit su ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tuturu kami kanu lalan a matidtu. Na ya ba antu a lalan a matidtu, na su katuturu nu taw, kasugat u taw sa kanu kakapet nin kanu agama Islam. Sa di sekanin matadin. Kagina aden pagagama bun, ha? Atawa ka Muslim bun i claim nin sa ginawa nin, na di pakasugat, tadin. Tadin sekanin, na nia ba i kasabutan tanu nia, sa kambitiala tanu ba nia sa manga, nia ba i manga klasi na pedtalun a nia katuturu kanu taw, endu su manga klasi manem antu a matadin sekanin. Na maitu ba. Na entain i nilan sa entu ba pangenin-ngenin antu i upama namba sa Fatiha na linabit u Allahu Ta'ala, Tutulu kami sa kanu lalan a matidtu. Ihdinas siratal mustaqim. Antu ba i lalan antu a matidtu, da kulipen nin, da siben nin, na su agama-agama Islam, atawa ka lu sa kanu tuturu, atawa ka pangitaban nu agama Islam. Na ya ba antu kigkuan sa namba lalan, namba i pangeni-ngeni nengka atawa ka pangeni-ngeni nu taw na siratal ladzina an'amta alaihim. Na ya inimana nu manga ulama lun na tig u Allahu Ta'ala sa nia ba i siratal ladzina an'amta alaihim. Sa ya ba antu lalan antu a matidtu, entu ba i pangeni-ngeni nengka lu sa Allahu Ta'ala sa matutulu ka nin, tutulun ka nin sa entu ba i kaukitan nengka, ya maitu na su agama-agama Islam, nakasugat a kinakapet lun, na mana su namba i lalan nu silan antu a manga taw a inikalimu nengka silan. Entain tu ba? Humun nabiyyuna was-siddiquna wasy-syuhada was-salihin. Atawa ka was-salihun. Na ya ba antu manga taw a mamba i lalan nilan, na mana su manga nabi. Na nia den pagan-pagan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu su manga taw antu a manga benal, upama na manga mapia benal i kanilan kinakapet kanu agama, upama na manga bantang a benal silan, endu su manga taw a nangashahid, ha? Endu su manga taw antu a manga mapia pan, na ya langun na nia den ba na, ya nin mana na nangabedtuan sa na manga mapia den silan langun. Na nia ba i lalan ba nia, amay ba i pangeni-ngeni nengka. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba manga tutulu a nia, ka aden pan a nia labiten tanu na dua timan i, atawa ka telu timan i klasi na pedtalun ba nia tutulu. Aden mapia i gadua timan ugaid aden bun inuman lun na mapakay bun a makauma nu ikatelu nin ka klasi. Paganay a tutulu, inenggay nu Allahu Ta'ala, atawa ka, uway, ipedtutulu nin kanu manga manusia, endu su langun-langun den nu pinamaluy nin, manusia, dikena manusia, na tig a kitab atawa ka tig a basa Arab, hidayah amma, al-hidayatul amma, ya nin maitu, na langun den na pakausal atawa ka langun den na pakakua sa kanu entu ba tutulu ba antu, kagina langkum i kinenggay nu Allahu Ta'ala, nia maitu. Na maya den ba sa kapegkatutulu sa taw a nia, apia di nengka mapamandu, na matakaw bun sa matutulu sekanin, ya nin upama na apia su wata manaut. Na ilay nu ka aden antu na da pun apia nin kauliang, atawa ka ya taman a makauliang, na katawan nin i kasusu nin, upama. Sia sa kanu kakua nin sa kanu atawa ka kabut nin, atawa ka ameg nin kanu susu nu ina nin. Na namba, na namba i pembedtuanan sa ya nin mana langkum tutulu. Sa ya nin mana inenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu taw den, endu su dikena pan taw, mapia su manga binatang, taman kanu manga salakaw pan, na umengka ilen ka na makagaip. Subhanallah, amengka katawan nu taw antu nggalebek. Sa maitu menem upaman tanu su wata manaut da sabut, di nengka makambitiala. Na amengka ibetad nu ina nin lu sa kanu kasakupuan nin, na amegen nin su susu ni ina nin antu endu su manga ped pan a manga galebekan, pinakatawan nu Allahu Ta'ala, ka tinutulu nu Allahu Ta'ala su taw antu sa katawan nin nggalebek. Na ngin pan, dikena takaw na sia sa kanu kapedtiwalay nu manga manusia, babay mama. Na apia da pamandu sa kanu entu ba galebek, pedtalun antu a kapedtiwalay, na katawan nilan i enggula nilan. Sia sa kanu manga binatang pan, na namba i pedtalun a hidayah amma, tutulu, langkum den ka upama na manggalebek u taw sa apia da den bapatay lun, apia da den pamandu na katawan nin nggalebek. Na entu ba i pagan-paganay antu tutulu. Subhanallah, upama. Ikadua tutulu, na tig nin a binedtuan sa hidayatu bayan wa irsyad. Upama su taw, na aden kaumbal a taw a pamandu, aden kaumbal a taw a upama na papedsabapan sa kanu amengka matutulu nin su manusia antu a kaped nin bun, na kagina entu ba na entu ba i binedtuan antu sa tutulu a pakaukit sia sa kanu kapabayag, endu kapag-explain. Na ya nin mana, na embidaya sa kanu taw a di upama na ka-explainan atawa ka dili makapeg sekanin su upama mer masa bitiala agama-agama Islam ka di kataw, di matutulu. Uway, upama su mangagi, na sabap sa kanu kapamandu nu pamandu, nu mer masa manga kapangusiat a nia, na sabap sa kanu kapangusiat, na makineg u taw antu, a pakikineg, na entu ba i u ba makadsabapan amengka matutu sekanin na binedtuan ba entu sa tutu a tig nin a bayan wa irshad, ya nin mana na kinapayag endu kinapapata. Na u ba nakadsabap i kinatutu sa taw antu. Nia ba i ikadua nia tutulu. Ikatelu a tutulu, atawa ka pakatutu kanu taw, na tutulu a tawfik, ya nin mana na ipagenggay nu Allahu Ta'ala. Su Allahu Ta'ala bu upama na pibpuan nin bu nia. Kagina ya nguna tutu a nia lekanin bun. Paganay antu a, maitu ba sa nadtalu tanu tutulu, tutulu antu ma ipagenggay nin den ka apia su wata manaut, apia su manga entain san a katawan nin galebek su galebek, sa apia di nin pakapamandu, ka entu ba i kahanda nu Allahu Ta'ala pedtutulun nin, na lekanin bun intu. Ikadua nia, na su tutulu antu a sia pakanggulan kanu manga taw, panutulu silan, pamandu silan, na kanu Allahu Ta'ala bun, ugaid a aden a nia ikatelu a tig nin a hidayatu tawfik. Ya nin mana na kapedtutulu a di kajalidan ka endaw ba i ipanggan nu Allahu Ta'ala. Endaw ba i ipanggan nu Allahu Ta'ala. Na nia ba na pedtalun a nia, ikadua nia hidayah, nia irshad a nia, na pakaukit sa kanu kapamandu nu pamandu, maitu ba sa nadtalu ku antu. Papedsabapan nu Allahu Ta'ala. Mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, tig nin, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sabenal-benal seka ya Muhammad, na pakatutulu ka, atawa ka katutulun nengka su taw antu, su umat nengka, atawa ka su entain a pamandu, sa endaw nengka katutulu, sabap kanu galebek nengka antu a kapamandu nengka, kapabayag nengka kanu bitiala, lu nengka katutulu kanu lalan a matidtu. Na nia ikatelu a nia, pibpuan nu Allahu Ta'ala bu, na apia ngin a kapamikil nengka sa taw temutulu, pamandu ka den, endaw den san, patunti ka den sa endaw papedtunti, na amengka di miug su Allahu Ta'ala ka di nin tutulun, na di bun matutulu, na tembu antu amengka aden manga taw a, aden antu na ngin nia bu na ka di tinidtu, ngin nia bu na ka di sambayang, di nggalebek sa endaw, kagina aden antu, na apia ngin den i kapapata salkanin, na kagina da sekanin, da enggi nu Allahu Ta'ala sa tutulu a tawfik. Na inunta na penggalebeken bun i kapedtutulu salkanin sa entu i bayan antu, ngin i kapabayag antu. Uway kagina su Allahu Ta'ala, na aden antu a di kakatawan na aden wisdom a di kapegkatutulu na taw antu ka, ugaid a di ta katawan nia ka dipindi sa kanu pusung u taw antu. Na ugaid a ya importante, na nia ba i tutulu a nia, ya bu pakatutulu su Allahu Ta'ala. Na nia ba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, nia ba pedtalun a hidayah tawfik, a tig nin, innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Tig u Allahu Ta'ala, sabenal-benal seka ya Muhammad, la tahdi, na di nengka matutulu, man ahbabta, entain i kalinian nengka temutulu. Amengka di pamiug su Allahu Ta'ala, walakinnallaha yahdi man yasha. Ugaid su Allahu Ta'ala pedtutulun nin entain a pegiugan nin pedtutulu. Kagina ka maitu, na tutulu ba nia a telu ka klase. Na entu ya tutulu antu a ingginira lin sa ya nin mana, apia da bun papata, kagina nadtapi ku tol sa kahanda nu Allahu Ta'ala, apia su wata, apia nin kuliang a pedtakan, na endaw i kailay nin kanu susu nu ina nin na katawan nin mameg, endu katawan nin i kasusu nin. Taman kanu ngapebpan. Na da nin tukuan ka entu ba i kahanda nu Allahu Ta'ala. Na ikadua nia, na pakaukit sa kanu pamandu, upama kuana. Na ikatelu a nia tawfik, ugaid a nia ba dua timan a nia na langun na pakasisita sa, ya nin mana saba-saba nu taw. Upama ka su taw na manuntul sa upama na sabap a katutulu nin. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na enduken a nia ka nia ba i pedtalun a nia katutulu kanu taw. Na ped i nia a pinakamasa-lasangun kagina nia ba i uyag-uyag a nia sa dunia. Na nia mana pendales tanu bu. Pendales tanu bu sia sa dunia nia na amengka, ya nin mana di ka matutulu, na apia ngin a kapamikil nengka magagama, apia ngin kapamikil nengka sa simba, amengka di pakasugat su simba nengka antu, sabap sa di ka katutulu. Kagina sabap mambu sa leka ka di nengka penggalebeken. Na ya nin mana na di matalima su simba nengka. Uway, di matalima, ya nin mana isti di ka pakandusa, na tembu antu importante a benal, upama na matutulu su taw, sa ya maitu na saba-saba nin, nggalebeken nin nia ba manga sabap a nia mambitiala tanu sa upama na matutulu sekanin sa kanu ustu antu a lalan. Kagina aden manga taw a maitu ba, baumanan tanu. Penggalebeken nin su kaislami. Ugaid a di pakasugat. Di pakasugat ka, kagina aden antu a manga sabap nin. Aden antu na katawan nin bun i manga ukit antu a katutulu kanu taw. Na di nin penggalebeken, ka importante kiug a ginawa nin. Na penggalebeken sa endaw san na upama na endaw i kiug a ginawa nin, na penggalebeken nin su upama na galebek antu a kuana, kapagagama. Na entu ba na di entu, di matutuloy entu. Na kagina ka maitu sia tanu bun sa kuana nia, manga sabap a nia, ya tanu yuna, na nia ba i manga sabap a nia, katutulu atawa kapakatutulu kanu taw. Na ikaisa, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na makatutulu, sabap a pakatutulu kanu taw. Na madakel i nia, ugaid a nia. Ikaisa, na tig nin a su'alullahi, atawa ka, uway, su'alullahil hidayah. Atawa ka su'alul hidayah. Nia ba i pagan-paganay, kapangeni sa Allahu Ta'ala sa tuturu. Nia ba kapangeni sa tuturu sa Allahu Ta'ala, nia ba i upama pinakanambaruan, nia ba i pagan-paganay ped a sabap. Su taw na mangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa tuturu. Kagina tuturu nu Allahu Ta'ala na da den makalawan. Na tembu antu na abit tanu kagina entu i su taw a sia kanu kapedsambayang nin, na di den, langun na sambayang anan a lima, na langun na uman i tindeg, upama su duhur, na su pat ka rakaat tindeg nin, na uman i sakatindeg u aden Fatiha nin. Suratul Fatiha, pembatian kagina rukun nin anan. Na lu ba na nalabit u i ihdinas siratal mustaqim. Tuturu kami sa lalan a matidtu. Aya ba antu lalan antu a matidtu na su endaw i ukit u agama. Upama na da sibay nin a kapagagama. Na entu ba i pangeni-ngeni nengka antu na, ya nin maana kapapalumanan pen tanda nga tanda ba entu sa ya nin maana kabalapantag u taw sa matutulu sia sa kanu agama Islam sa ustu-ustu. Na liyu pan su manga dua, upama na Allahummahdini. Sia kanu manga pebpanan antu, manga galebekan kanu kapedsambayang. Nu aden pan manga separate na kapendua ta Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, na pangeni aku sa leka sa tuturu. Na liyu pan sa nan nia upama na nan sa Fatiha anan. Na kagina ka maitu, na tembu antu, kagina ya pidtalu nu Allahu Ta'ala atawa ka pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugaid a su lafad, na upama na pidtalu nu Allahu Ta'ala, sa ya nin katimbalan sia sa hadisul qudsi, ha? Sa hadisul qudsi, na tig u, ya ibadi, hi tig nin manga ulipen ku tig u Allahu Ta'ala. Kullukum dallun, langun nu na tading kanu langun. Uway, kagina taw a nia na amaingka di nin kapetan su agama, udi na ya ta asa na tadin ta. Bagu nakauma i agama Islam a nia da pan makauma na tadin i manusia nia. Kullukum dallun, langun-langun na tadin kanu, illa man hadaituhu, ya tabia entain a tinuturu ku. Fastahduni, kagina ka maitu na pangeni kanu tig u Allahu Ta'ala sa laki sa tuturu, ahdikum, katuturun ku sekanu. Na nia ba. Na kagina ka maitu na su Muslim na mbabalinganan nin sa uman gay sa madakel benal i kambabalinganan nin lun. I nia ba kapangeni-ngeni a nia sa kanu Allahu Ta'ala sa tuturu nin. Sa taman bu na maitu ba sa pedtalun tanu, tembabalinganan tanu, i apia pan di nin tatanggan, na kena nin ebpipia endu nguniatan nin ebpipia namba sa Fatiha anan, ihdinas siratal mustaqim. Maitu bun sia sa kanu manga kapedsambayang sa sunat, na kabatia bun su Fatiha. Na namba na dua ba namba sa Allahu Ta'ala sa ya nin maana na kapangeni sa tuturu sa Allahu Ta'ala sa ya nin maana na pasugaten ka nin sia kanu galebek nengka, di ka matadin. Na nia ba i pagan-paganay a nia, na kapangeni sa Allahu Ta'ala sa tuturu, ka nia ba i paganay a nia sabap, ya nin maana katuturu kanu taw, kagina da den makalepeng lun, da den makalawan lun, amaingka ya nin maana na tuturun ka nu Allahu Ta'ala. Na ikadua, kadsabapan a pakatuturu kanu taw sa katidtu nin sia sa kanu agama Islam sa upama na di matadin. Na tig nin a ta'limu nususil kitabi was sunnah wal amali biha. Na enggalebeken su endaw i pidtalu, linabit u kitab a Qur'an endu su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu bitiala nin. A mapia i benal a bitiala nin. Na di den ba entu upama na pangagiasen. Upama ka matun den su dalil u galebekan antu, udi na pedtalun san sa kanu Qur'an endu hadis, sa maya inisugu, udi na maya inisapal. Na ya nin maana, na di den masugutan i kanggalebek, ka amaingka di kanggalebeken su inisugu antu, ka mangay ka pun sa ka ukit a kuana, udi na su inisapal, na di kanggalebeken, na di ba entu, Dikena ba entu sabap a katuturu ka, entu ba i kadsabapan a katadi nengka. Ka ngintu ka entu den i tuturu antu pidtalu den. Na di nengka penggalebeken su inisugu, na su inisapal man di nengka pedsangilan. Na entu ba i ikadua antu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su, ya nin mana na kasabut sa kanu bitiala, na bitiala sa Qur'an su ipedsugu, na sabuti ka sa entu den ba, upama na enggalebeken intu ba, na endu su sia sa kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su inisapal man na isapal sa kanu ginawa. Na nia ba i ikadua. Ikatelu, kadsabapan bu na tutulu, makatutulu kanu taw, babay mama, na tig nin a tilawatul Qur'an al-Karim wa tadabburuhu wal amalu bih. Na su kabatia sa kanu Qur'an, na endu su kapamikil lun. Ya pedtalun a tadabbur, na dikena kapembatia na papedsagadan bu ka pamikilen nengka. Pamikilen nengka i maana nin, amaika kagaga nengka pedtun ta i maana nin. U di nengka man kagaga, na makamana-mana pamikilen nengka sa ema dikena ipedtagu nengka sa ginawa i kapembatia nengka antu sa upama na entu kadtalu nu Allahu Ta'ala. Na endu kanggalebek lun su maana nu entu ba na batia antu. Kagina Qur'an anan, na dua bu i kuana, inisugu, inisapal, na endu su kinasugu na entu na wagib atawa ka sunat, u di na inisapal, na langun antu ba, na entu ba, makamana-mana entu ba, pegkenan entu ba, pegkenan, na endu sia man, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa kapembatia sa Qur'an ba nin. Na upama ka su taw pembatia sa Qur'an na ikhlas. Na itagu nin sa ginawa i, ya nin mana na kadsabapan a katutulu sa lekanin. Kagina sabap sa kanu upama limu nu Allahu Ta'ala, kabarakat u kapembatia sa kanu Qur'an sa su Allahu Ta'ala i papembarakat lun, na entu ba i sabap a upama na kapegkatutulu antu sa lekanin. Entu ba i kinabawi antu sa su kabatia sa Qur'an na sabap a katutulu lun. Na nantapan ka entu ba, u ba mabun sa kapembatia antu a pamikilen endu pedsabutan i maana nin. Ugaid ya ta pedtalun na upama ka su di makasabut sa maana na basta batian nin den sa maikhlas lekanin, enduken, kagina da den muna pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana." Amaika batian sa kanilan su manga ayatan nu Qur'an na kaumanan silan na inugut su Allahu Ta'ala. Nia nin mana, kagina kakaumanan ka nia nin mana katutulu ka. Na ya nin katimbelan, na su kabatia sa kanu Qur'an, na endu su kapamikil lun, kapagitung sa kanu maana nin antu, endu kanggalebek lun, na ya nin mana ikatelu ba entu a embalangan a sabap a katutulu kanu taw sia sa kanu agama sa matutulu sa mapia sa ya nin mana di makasibay. Na ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na qira'atu siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi radhiyallahu anhum wal iqtida'u bihim. Na su kabatia, batian su sira nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya pedtalun antu sira nia su tudtulan lun. Na nia ba, na pagapasen a taw Muslim i nia ba, babay mama. Ipanun nia i kabatia nin sa kanu tudtulan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na endu su manga sahabat nin, nasuatan nu Allahu Ta'ala silan endu unutan nin. Kagina su manga tudtulan nu sira nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya pedtalun a sira antu su tudtulan nu na kapangagian nengka su langun nu pinggalebek nin. Langun nu pinggalebek nin. Na endu su langun-langun nu pidsanggilan nin. Sa langun na madakel kinambunuan nin. Ukit a upama na manga palangay nin. Ha? Na endu ukit a kinapagawid nin kanu manga taw. Ukit a kinanda'wa nin. Ukit pan nu manga pedtalun a kinasimba nin sa Allahu Ta'ala. Kaped bun intu, ukit pan nu manga endaw san a langun a manga ukit. Na upama ka aden antu a di nengka katunu sa kanu Qur'an endu hadis. Na di nengka katunu sa kanu Qur'an, udi kanu hadis su pidtalu nin. Na lu nengka natun kanu sira nin. Ha. Na ya nin mana na entu ba i ped antu a paguntulen, ka entu ba i pedtalun antu a kaunutun. Unutan nu ba. Ka tambuan antu pembatian. Na tambuan antu, nia ba i kuana na maymu gaid i kapegkasabut sa nia ba i manga aden antu a manga galebekan nin man a panun bun i katun ta na madtalu i pinggalebek nin na da nin galebeki na. Tukuy ka amaika di nengka gaid katun sia sa Qur'an, batia ka sa tudtulan. Sia sa kanu sira nin. Sira nu manga sahabat. Na matun kanu ba. Na nia ba, ya nin mana, na su taw a upama ka di makasabut sa basa Arabi kanin, sia sa Inglis. Batian sa Inglis, udi na aden pan manga kitab a nakasulat sa Tagalog. Entu ba i katimbelan nin, na su kabatia sa kanu tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga sahabat nin a nasuatan nu Allahu Ta'ala silan endu kaunut sa kanilan ka entu ba i kahanda lun antu, na ilay nu ka apia ngin a tudtulan na amaika batian nengka na makakua ka sa guna lun. Na kapangagian ka na entu ba i unuti ka. Na ikalima, kadsabapan na katutulu atawa ka kanu taw, babay mama, na mujalasatus salihin wal muslihin wal akhyar min ibadillah. Na amaingka ya ba pangadap u taw, ya ipagagayan nin u taw. Ya mana, ya nin pangadapan. Ya pedtalun a ya pangadapan na upama dikena ba kategel na manusia, upama kadtagapeda, udi na maya kapamagagayana, mbisita nengka su kaped nengka, udi manga lumpukan, na ya katatapan na pamagagayan, udi mbibitialai, nia ba i pedtalun a mujalasa. Na ya kaapa sa makagumetu nengka ba sa mapangadap nengka, udi makapagagayanan nengka silan, na su manga taw antu a manga mapia a manga taw, endu su manga taw antu a ya nilan galebek a mategel silan mumbal, ya pedtalun antu a mumbal, pipia sa kanu di pakatidtu. Ka nia ba i pedtalun a nia, kuana, taw, na aden taw a salih. Na ugaid dikena muslih. Ya pedtalun a salih, mapia bu sekanin. Ugaid di nin makaapa sa kakoreksiunan kanin pan. Na ya mapia ba na taw, na mapia pan, na makaumpia pan. Na nia tembu nia pidtalu nin i as-salihina wal muslihin. Ya nin mana, na ya ipagagayanan nu taw, na su manga taw antu a manga mapia, na liu pan kanu kapia nilan, na mumbal pan silan, koreksiunan kanilan pan, patidtun kanilan pan sa kapatidtu a upama na korek. Uway, pagungayan kanilan pan. Ya nin mana mapia, na magungay pan sa mapatidtu sia sa kanu mapia. Na entu ba i ipamagagayanan nu taw, entu ba i apasen nin a ba na upama na mabakat nin, udi makandambuyugan, tig u manga matua, na endu su manga taw antu a manga mapia a manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Na nia ba kagina masela ba na makua nengka, na endu kadsabapan na katutulu nengka. Ugaid amaingka ya nengka mabakat i mangawag. Ka ya nin mana mambu kelida na dikena manga mapia. Na dikena pan paana na kamawag. Na dikena pan paana na mawag bu i ginawa nin ka gemeba pan. Uway, gemeba pan. Upama, aden antu i batan ka sa, upama bu a ampun bu. Tabia. Na ya nin galebek a manegkaw. Na dikena pan kapanegkaw sa ginawa nin bu ka pagatuin nin pan i makamun ka sa kuan, makumbens ka nin sa makategkaw ka. Udi, na aden antu, mategen dayangutan. Ya nin mana mawag sa maitu. Na dikena pan maitu sa sekanin bun dayangutan ka amaingka makalu ka tig nin rispitu, rispitu tig nin. Taman sa madakel i ukit a bitialan sa asal makamun ka bun. Na entu ba i pedtalun a taw mawag, na kemua na pampagatuin nin pan su kawagan nin antu sa upama na mabinasa nin su kaped nin. Na entu ba i bana pedtalun antu a mapia, na liu pan sa kanu kapia nin mambu na mumpia pan. Na nia manem i bana nin a nia, na mawag, na ndayat pan. Na nia ba. Na sia sa kanu mapia antu a mumpia pan, na nia ba, inumbal u agama, agama Islam, a kadsabapan a katutulu kanu taw. Na tembu antu mambu i Nabi tanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, sa di tanu batian i lafad hadis a nia, tig nin, su kabakat tig nin sa mapia, na mana bun tig nin, ya nengka tig nin pebakaten, na mana ka bun tig nin nakabakat sa, na makadtagapeda sa pedtatanggit sa perfume, kamutan. Na upama tig nin ka di ka makakua kanu kamutan antu na makayagit ka bun. Dikena ba upama ka semagag kanu sia kanu manga taw, na dikena ba kabau su bau antu nu kamutan, na ya madtalu na mengin na kangamuta manga taw i nia. Na maitu ba i upama nin, upama ka su seka ka ya nengka bakat a mapia, na ya masabap sa kapia antu i na apia di ka pamapia makayagit ka. Na ugaid a, ya manem tig u Nabi Muhammad, upama nu, entu ba su upama nu, upama na kadtagapeda sa mapia a taw. Su mawag manem tig nin na mana bun, ya nin tig nin upama na pakadtagapeda ngin, pagua pebpandayanan sa putaw. Dikena ba pebpandayan sa putaw, aden pembiagan mai. Kuan na kira pada peggaligen tu, peggayaw i apuy antu endu katutung intu ya bulu antu, upama bulu. Mai pembataken. Na entu ba na sakabias i bau nin. Ka sabap sa sengaw antu ya bau antu. Na maitu ba tig nin i upama nin kabakat manem sa kanu mawag. Na apia ngin pan na makayagit ka bun sa bau antu. Na tembu antu. Na entu ba i ikalima antu, ya nin mana kapagagayana, kadtagapeda, kandalambuyuga sa kanu manga mapia manga taw, na endu dikena pamapia bu ka mumpia pan silan. Na ikanem, manga pagali ku manga Bangsamoro, kadsabapan bu na katutulu kanu taw. Sa ya nin mana matutulu su taw sia sa kanu agama, agama Islam, sia kanu mapia. Na ka nia ba i tanudi nu ka nia ba nia pembitialan a upama na pagapasen na matutulu su taw sia sa kanu ukit u agama, agama Islam ka da man pedtalun a tutulu a makaliu pan sa kanu tutulu nu agama, agama Islam. Na entu ba i pedtalun antu a katutulu sa kanu taw makasugat su kapegkapet nin sa kanu agama, agama Islam. Na ikanem a nia, mujahadatun nafs wa mura'atu تربيتها وتزكيتها حتى تسير على الطريق الصحيح. Ya maitu, na su taw na enggihadan nin su ginawa nin. Ya nin mana na pegesen nin i ginawa nin sa panun antu i katarbiya nin kanu ginawa nin, endu panun antu i kasuti nin kanu ginawa nin, upama katawan na taw bu man, uman i isa man a taw katawan nin bun i upama na tig nin a bugug nin. Apia ngin pan, na katawan nin bun i kamistekan. Na namba na pamikal-mikal i kani panun i upama na kaawan ka sa namba ka namba i pedtaluan a upama na pedtazkiyan, penggihadan su ginawa. Kagina ginawa nia, ya katatapan na di malini sa kanggalebek sa nia ba i manga inipamedsugu. Ya nin kalinian na su kanggalebek kanu inisapal. Nia upama nin, katawan tanu bun sa maya di tanu pedsambayang, upama su entayn di pedsambayang sa lima waktu. Atawa ka katawan bun na taw na ya nin bu pedsambayangan na giamat upama, giamatista tig iran. Na di ka pagangati, entayn sa nakuana ka ya nin pagan-pagan sekanin i gumandar sa panun na katagak nengka sa namba galebek nengka ya nengka pedsambayangan na giamat. Kagina ngin i kinauget sa kapembitiala sa wagib i kadsambayang sa lima waktu? Su benal i kinauget nin nia su kapembitiala, na entu ba i pedtalun antu, entu ba i upama nin antu, pamikal-mikal i kani ginawa nengka sa panun antu i kalima waktu nengka, entu ba i katimbelan nin. Na pegagan sa maya Ramadan a nia. Na ya katatapan na entu na di ta katawan, uman i isa katawan nin bun i ginawa nin sa ngin a ukit a kinapuasa nin sa naipus a nia. Uway, ngintu kinapuasa nin sa naipus a nia, bastante. Ka upama kuana enggihadan nin i ginawa nin sa kagina kakauma, na masela ba nia kauma ka su manga sahabat na namuyan pan i kauget u Ramadan, na mangeni-ngeni silan sa Allahu Ta'ala sa ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanilan i Ramadan ba antu, enduken? Kagina katawan nilan i pagabaken su pahala sa kanu timpu nu Ramadan. Ka ipag-imagine nu ku mambu i samba katabu i Lailatul Qadr anan. Lailatul Qadr anan na sigurado i nan na kakua na taw amengka penggalebeken nin i kondisi na taw ya madi sekanin kalebatan sa kanu, sia sa kanu mauli a 10 gay. Na ya nengka kakua lu ba na subla pan sa ikuy balinta, labi 80 lagun. Labi 80 lagun. Entu ba magan bu antu a kapegkatabu nengka sa Lailatul Qadr antu sa natabuan ka sa pedsunat ka, pedtahajud ka, pedtarawih ka, pembatia ka sa Quran. Ya importante, pedsimba ka sa Allahu Ta'ala. Ngin i kangen kun amengka nalipus sa leka entu labi 80 lagun antu, 1000 ulan. Na di masela upama na nalipus sa leka. Na tembu antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, penggihadan su ginawa. Penggihadan su ginawa sa upama madakel i penggihadan lun, su langun ya nin mana na penggihadan sa kapanggalebek sa kanu mapia kagina pamakutan bu ka umengka matay ka antu na da den. Makadsendit-sendit ka na amengka sanggan sa lebeng antu, lebeng ka. Ka tembu antu sia pan kanu kabanu su taw na makapangedi sa Allahu Ta'ala sa pambalingan nu Allahu Ta'ala sa paidu bu a benal. لولا أخرتني يا رب، لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Ya Allah, namba ka pagenggan aku nengka pan sa paidu bu a benal uras, paidu bu a benal waktu. Pambalingan aku pan ba kagina basi nin ini-record a galebek nin antu lipung besen. Uway, karna antu upama maitu ba sa manga sambayang antu giamatista bu. Atawa ka endu bu edsambayang amengka kasugat a ginawa nin. Trip-trip bu. Uway, ka tig i da bu nakakakap sa gay a mauli. Na nia ba manga pagali ku, manga bangsa, kagina ka maitu na su kanggihad sa kanu ginawa na kadsabapan i nan a katutu sa kanu taw. Ikapitu na فعل الطاعات والاستكثار من الحسنات. Su kanggalebek sa kanu manga inugut, endu kapakadakel nengka kanu kanggalebek sa kanu mapia, na kadsabapan i nan a katutu kanu taw. Katawan nu, taw a edsaba-saba nin i, apia mapages pan i ginawa nin. Panun antu? Di gaid malini edsambayang sa lima waktu. Di gaid managak. Na sa maitu di nin kalinian. Maitu bun i nia ba i maya kapanadeka, kapanabang. Endu maya kapia na pangay, kapia na ungaya, na ya nin nggulan na keliden nin. Ka pamikalan nin a benal i panun antu i kadsensin. Na samana malu bun maugat sa ginawa nin, na katawan nu, lu den ba makadsabap na kagina su Allahu Ta'ala na kailay nin, na endu ya nin mana na kagina ka tig nin ulipen ku nia na pagapas mambu na enggan nu Allahu Ta'ala mantu sa tuturus sa tig nin, ya nin mana na masalin ba entu ya kaugat a ginawa nengka antu sa kapenggalebek antu sa manga mapia antu, kagina sabap sa kapapegkadakel nengka lun, na lu den ba upama su Allahu Ta'ala na baluin nin ba entu sa kadsabapan a upama na gamis. Gamis sa leka su kanggalebek antu sa kanu entu ba i manga inugut antu. Na entu ba na sabap ba entu katuturu. Ka madakel i naka-experience nia ba manga pagali ku, manga Bangsamoro. Nia ba i manga taw nia, migamis na benal sa kanilan su upama na kasimba sa Allahu Ta'ala. Kagina entu ba tuturu. Na Maugat a benal kanu paganay antu, pinamika-mika nilan a benal i panun antu i kina-training nilan kanu ginawa. Maun ba sa galebekan a dikena ta pakapangupama kaped-training. Na sia sa kanu punpunan na langun na galebek a training ka ya pumapasang a benal, kapasang ka benal. Apia nia bu ya kapag-exercise ba nia, apia kapag-push up ba nia. Na katawan nu manga taw ba nia, pakagaga sa antu gatusan. Inunta seka apia su makasabu na pebpatay ka na upama, antu a makanadjam ka i tian nengka. Na kagina sabap sa di ka paka-training. Na dikena ta ipamalagi na maya bun ba. Manginugut ba nia sa Allahu Ta'ala ka pamika-mikaan ka, kuan ka su ginawa nengka na insha Allah, kalemuan ka na entu den ba i kadsabapan antu katutu sa leka, kagina entu i pidtalu nu manga ulama, na su kanggalebek kanu manga inugut. Langun-langun na inugut pan i su, endu su kapakadakel kanu mapia a pinakapia nu agama Islam i kanggalebek lun na kadsabapan na katutu kanu taw. Na ikawalu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na tadhakkurul akhirah wa husnil aqibah. Hal yasiru ilal jannah aw ilan nar? Na su taw na gakalendeman nin i ngin bun i katandangan nin. Ngin nia tig nin upama, nia ipag-imagine ka. Pakadakel ka kagalendem ka sa nia ba. U ngintu tig nengka endaw aku na makabpun surga atawa ka naraka. Na tembu antu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pidtalu nin i tig nin, kuana, "Akthiru dhikra hadhimil ladhdhat." Pakadakel i katadem nu sa kanu papepitas a nanam. Kagina upama ka su taw nia ba i tatapen nin su kagalendem nin sa kanu kapatay nin. Sa Nabi pedtalun ku nia su manggula nin ngintu, makasurga atawa ka makanaraka. Sabap sa kagina, kuana, upama pegkuintan nin su ginawa nin, mana ya nengka tatapan, na insha Allahu Ta'ala na mabawi ba entu a kadsabapan a katutu sa lekanin. Na nia ba manga pagali ku, aden pan manga kaped ugaid a nia ba i manga kadsabapan a manga tumideng, a napamalabit tanu ba nia kagina sabap sa uras tanu na endu tanu makua pun i nasaman nia. Ya nin mana, na i-review tanu. Entu ba antu i kadsabapan a katutu lu. Inumbal u Allahu Ta'ala katutu kanu taw. Na ngin-ngin i paganay nia, na su'alul hidayah, atawa ka su'alullahi al-hidayah. Kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa tutu lu. Na nia den ba i tunganay nin. Nia den ba i ped a pinakaimportante a sabap, na su taw na pakalibesen nin i kandua nin sa Allahu Ta'ala, sa taman bu a tanudan nin i nan sa kapedsambayang nin nan sia sa kanu lima waktu, na uman i rakaat san na kabata i Fatiha nan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim. Tutu lu kami kanu lalan a matidtu. Na umengka insha Allahu Ta'ala ka asal bu ikhlas su pusu nengka, na insha Allahu Ta'ala, apia bun makajibay-sibay ka, na matutu ka bun kanu lalan antu. Endu ka antu matutu lu sa kanu agama Islam. Sa ya nin mana na makasugat su kapagagama nengka. Di ka makasibay. Manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na entu ba kandua sa Allahu Ta'ala, kapangeni sa Allahu Ta'ala, na liu pan sa kanu manga dua, liu santu i rakaat antu sa Fatiha antu na magaga bun a, apia di nengka upama na pakayangagi me basa Arab pan, na Magindanaon. Ya Allah, na tutu lu aku sa lalan a matidtu. Tutu lu aku, di aku papasibay. Tutu lu ka su manga wata ku. Tutu lu ka su langun nu pamilya ku. Oy, tutu lu ka su, upama na su kaluma ku, tutu lu aku su kaluma ku, su manga wata ku, endu su manga apu ku, su langun-langun nu manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, sia kanu lalan a matidtu. Ya nin mana a pakasugat sa leka. Na entu ba i pedtalun antu a sabap ba entu a katutu kanu taw. Na ikadua antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, nakua tanu, na ngin antu, kapaganad, kapangagi sa kanu, upama na, dalil sia sa Qur'an. Sa taman san galebeken. Tunte ka i san sa Qur'an a pamatia ka, udi na pakikineg ka sa kanu bitiala nu manga pembitiala ka, kambitiala san i maya inisugu nu Allahu Ta'ala, ha? Upama na mapeg a benal maya inisapal nu Allahu Ta'ala, na entu ba na da ka kuana ka nggalebeken ba entu. Di diskasi taw, nggalebeken. Na su inisapal muna, inisapal. Isapal sa kanu ginawa. Ikatelu, na su kabatia sa Qur'an. Kabatia sa Qur'an, endu su kapamikil lun, sa ya nin mana pepahamen, endu su kanggalebek lun. Na ikapat, na kabatia sa kanu manga istorya atawa ka manga sira nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga tudtulan lun. U magaga bun na ngin na kapia i ganat kanu kinambata nin. Kinambata sa lekanin. Na mabatia nengka. Na u nengka ba ngintu su kinambata kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngintu piggandulian nin. Piggandulian su, upama na, kinambata lun sa uman i laguna, gandulian nin. Upama aden, upama birthday, upama, aden me gandulian su kinambata lun. Na upama ka da nin ganduli, na ngintu ka peggandulian nengka? Ngintu ka peggandulian nengka? Kagina namba i ped a kahanda sa kapembatia sa sira, tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangagian nengka i ngin a pinggula nin. Uway, sa iganat sa kanu manga, sia sa kanu manga palangay nin, manga maitu masa nambitiala tanu kagina antu. Kinambunuan nin, su ukit u upama na kadsambayang nin, taman sa pidtalu nin, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Edsambayang kanu sa maya ba sa nailay nu nia kinadsambayang ku. Na nia ba na matun ka ba nia ba sa kanu liu pan kanu kinadtalu nin kanu manga hadis nin, sia kanu sira, sia kanu tudtulan salkanin. Na mengka sia kanu sira nin, endu su manga tudtulan nu manga sahabat nin. Ngin a ukit nilan, ngin i pinggula nilan. Ngin a ukit a upama na manga simba nilan sa Allahu Ta'ala, panun antu i kinanggubirnu nilan, kinakamal nilan sa unutan ba entu. Ikalima, na ya ipagagaya na manga pagali ku manga Bangsamoro na su manga taw a manga mapia. Na su manga taw antu a mumpia pan, endu su manga mapia sa kanu manga ulipen nu Allahu Ta'ala. Saguna ba nia, na amengka di ka sulut i pakapagayana kanu sa face to face, na ya den sia madakel kapagagayana, na nia sa kaaden sa social media nia. Ka nia den ba upama na, apia pan ya nin kani dikena bun pagagayana, na timbang muna pagayana bun. Pagayana bun kagina upama ka maya ba sa lekitanu nia matag tanu sa maya manga mawatan a benal, udi na entain pan i pagenggay sa bitiala na malu tanu bun sa maya timbang a pamagagayana. Kagina matag kuana na timbang muna upama na pedsasanunga sa kapembitialai. Na nia ba, ped ba nia ba, upama na makaganti, na apia pan ya nin kani, ya mana mugia sase, na kapagagayana sa upama face to face. Ya lun sa kanu hadapan ka, ugaid na nia ba manga ganti nin. Manga pakaganti sa kanu nia ba. Nu di man na su mismo na face to face. Su upama aden manga mapia manga taw, su manga ulama sa kanu barrio nengka, dalepan nengka, ipamagagayana silan ka entu a makambitiala atawa ka makapapanudtul sa mapia. Na makangguna kayu ba. Na ikanem, na su maitu ba sa bitiala tanu antu, kanggihad sa kanu ginawa, kapages kanu ginawa, endu su katarbia lun, endu su kasa endu nin manggalebek su endaw i ustu-ustu a ukit, udi na korek sia sa kanu agama-agama Islam. Ikapitu, na su kanggalebek sa kanu manga inugut, endu su kapakadakel kanu kanggalebek kanu manga mapia, na ya ikawalu, na katadem sa kanu akhirat, na ped pan a mana nia katadem sa kanu kapatay, pakadakelen i katadem sa kanu kapatay, ka ya ustu. Na upama ka su taw ba, tidtu-tidtu a pamikil nin nia ba i kapatay nin, su ipedtagu sa ginawa ba kapamikil ba, kapag-imagine lun na ya ustu a. Nia den ba nakasalid sa lekitanu manga pagali ku manga Bangsamoro. A di pan i langun na pagapasen tanu. Ka di ta katawan upama na maapas sa uman i isa. Upama aden antu pegkiug pegkakawasan. Aden antu aden kalinian sa nia a babay, ha? Udi na su maya kalini pembalay sa nia. Udi na su kalini sa makakuwa sa rangku na di ta kasigu ka amengka dala i ukulan nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Kagina nia ba i kapatay nia na napasad nia inuku sa ya mana langun. Na napapatay langun, na di ta bu kasigu kanu. Na kumba ka ilay nu kumba i upama na da den, ka endaw den i kinapatay nengka da den. Tagaken ka i langun-langun na upama na kakawasan nengka. Tagaken ka i rangku nengka. Uway, tagaken ka i kuana. Na ya bu mambitiala na maya entain tu ba minatay, maya entu ba su ngir na kapia na taw ba entu. Ngir maya kuana. Na maya anu pan antu maya entain i wata sa nia ba. Maya namba su wata nu mama antu, udi su babay antu ngir na kapia na pangin na babay antu. Ngir nakangguna benal. Na maya nan man maya namba su apu nin. Maitu ba. Na maya entain nia ba, o maya namba su, anu pan, maya namba su tanegkaw a benal antu, namba su apu nu tanegkaw antu, namba su apu nu kinamama antu nakalia-lia. Ya bun tig nin mimidsua. Nu ba jaliw, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa mamba i makatabun ka. Sia sa kuana. Maya namba su tabia ba, makasaputan, maya namba su kapitan antu ngin su tidtu na nakabinasa. Ya bu maya tig nin mimidsua, minatay. Ka nakalia-lia maya kuana, maya endaw san, maya namba apu nin ba namba. Na mapagadris nengka entu ba. Na ngin a nin, na di ka bu pedtiya pu sa kabawangan ka entu. Nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Ba sia tanu bawang nasa. Entu ba su manga sabap u katutulu. Na entu ba katutulu, na aden embangan i maitu, aden katutulu ba Taufik, ya nin mana, na ya bu pagenggay na su Allahu Ta'ala. Upama na pebpuluan nu Allahu Ta'ala, ngin i paganay antu kapangeni nin antu sa Allahu Ta'ala. Na entu ba su hidayat taufik. Na nia man manga hidayat kuana sia manga bayan, maya pakaukit sa kapangagi, ipapayag pan, inunta bu na, inumbal nu Allahu Ta'ala bu na sabap, na nia ya upama na kabatia sa kanu manga tudtulan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagakayandem sa gay, kauma na gay a mauli, endu su kanggalebek sa kanu manga inugut. Ugaid a ya nin katimbayan bun, na manga sabap bun na katutulu. kadsabapan bun na katutu kanu taw. Na sia tanu nabong sa manga sabap man a nia a makatadin. Uway, amengka manggalbek u taw i nia ba, na matadin. Matadin kanu agama, dikena ya pedtalun nia matadin sia sa maya upama pelu sa Davao, na di makatuntu ka lu makapaung sa Gensan. Udi na maya pedsan sa maya kuana, maya Iligan, na di makalu ka lu makapaung sa Marawi. Upama, dikena entu. Ka ya pembitialan sia ka pegkatadin sia sa agama i bitiala tanu nia. Na tadin bun i entu sa kabitiala intu. Sa kabitiala intu kinatadin. Na ya pagan-pagan nin, manga pagali ku manga Bangsamoro, madakel bun i nia ba. Wera, labiten tanu i langun a nia, na aden nia sia, ikaisa. Na al-i'radu an hidayatil kitabi was sunnah. Amengka su taw ka embayawagan nin su tutulu nu Qur'an endu hadis, ya nin mana na nadtalu den i nia ba maya na inisapal u, upama na, di maya, nia ba na inisugu nu Qur'an. Nan sa Qur'an na mapegen endu nasabutan, maitu bun na inisugu nu Nabi Muhammad, di nin paginugutan. Udi na maya nia ba na inisapal. Inisapal u Allahu Ta'ala, inisapal u Nabi Muhammad. Kagina kapegkuasa, nia ba ka bitiala na agama Islam, sia sa Qur'an endu hadis i pagan-pagan, nia ba manga mapeg a manga dalil. Na amin mambu ka di nengka paginugutan ka kamawa ka sa leka, na panun i di nengka katadin? Panun i di nengka katadin? Ay, matadin ka ba antu, ya nin mana. Na entu ba, kambayawag sa kanu tutulu nu Qur'an endu su hadis. Uway. Na ikadua, na al-i'jabu bid-dallin wa taqlidihim wa tamassuki bima kanu alaih. Aden antu na kambilib, kambiliban nengka su manga taw antu manga tadin. Manga tadin na, uway, pamagagama bun. Uway. Upama na pamandu bun mambu. Uway, pebeg bun sa tig i maya ba i matidtu. Ugaid a kagina tadin. Endu kagina tadin, di pakasugat i ukit nin sia sa kanu sabenal-benal, upama na kagina madakel man, manga pagali ku manga Bangsamoro, sa maya, upama na grupu sia sa dunia nia sa saguna. Na itagu nu sa ginawa, makapangingat bun i taw, tembu antu, labiten tanu. Aden kadtalu ni di aku kalipatan si Ibn Sirin. Tig nin, "Inna hadzal ilma dinakum." Atawa ka, "Inna hadzal ilma dinukum. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Nia ba tig nin na ilmu a pangagian nu, tig i Ibn Sirin. Nia ba ilmu a pangagian nu. Ha? Na agama nu, na ilay nu i kakawaya nu sa agama nu. Ya nin mana na bitiala bun sia sa agama Islam, dikena nia upama na ipendayat a bitiala ka, nalabit bun i su taw a upama na pedsimba sa Allahu Ta'ala, su taw a Muslim, na mangabung bun, pagingatan nengka bun, pagilayn nengka bun, entain i ba i tidtu pakikinegen nengka sa kanu pembibitiala sa kanu agama-agama Islam. Ya nin mana, pakikinegen nengka bun langun ugaid a pedsipatan nengka, pedsipatan. Kagina makatibu ka, amengka ya nengka upama na maesab sa nia antu matumpis a benal. Ha? Na inunta na nia i bitiala nin. Uway. Na nia ba na, aden antu ya nu madtalu, atawa ka ya madtalu nu madakel atawa mendo tanu muna sia ka nakalibug mambu i nia. Manga pagali ku manga Bangsamoro, iganat pan sa kanu endaw i kinatingguma nu agama, iganat kanu timpu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga sahabat, kumba i nia ba, aden manga maya ba. Ugaid a ya kanu taw, na di ka pemulibug i ginawa, penibug i ginawa nengka ka pakikineg ka endaw san i ustu. Kasabutan bun man, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kasabutan bun. Na ya kasabut na amengka mangagi su taw, maganad su taw, endu mangingidsa su taw. Ka ped a pakasupuat sa nia ba, na kapedsipat lun, na katawan ka bun tig nengka, nia ba i tidtu na mana kasaligan, upama na mayu deta maya customer upama, dikena ba sia sa upama na, dikena ta kapamayagid, maya mamasa su taw, sia sa kanu kuana, aden bun sumpat nengka tidtu saligan ka, sa kanu manga sumpat nengka ba antu. A tig nengka na matidtu i nan i kuana, na main ka bun ka, amengka ya nin galebek i lu ba sa kadtalu antu, katawan bun. Main du i nia bitiala, na entu ba. Ikadua a katadin nu taw, na al-i'jabu bid-dallin. Mbilib ka, makambilib ka kanu manga taw antu manga tadin. Di den ka pedsekapen. Ka entu man i kinakuan, ka entu man mambu. Ya apia i pangingidsan ka bun. Na kagina tadin. Ya nin kinatadin na kagina madakel i sabap a katadin a nia. Katadin a taw. Aden antu na di nengka paguntuni sa benal-benal kinapukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su manga sahabat nin kanu upama na agama-agama Islam. Kagina silan den man i punsuan a kinuan sa agama-agama Islam a nia. Uway. Na aden manga taw a pelawanan nin entu ba, apia da madtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu ukit u kapagagama, sia sa ukit a kasimba. Na pangumba silan sa kanilan a ukit. Inunta na kuana na, panun antu kapagumban nin pamambu ya, apia da manggalebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da makasugu u Nabi Muhammad i uman nin. Na di ka matadin, umengka entu ba i unutan nengka. Matadin ka. Na entu ba kagina ka maitu tembu antu, na nia ba katatapan na amengka magaip ka, makambilib ka sa kanu manga taw antu a manga tadin, ya pedtalun a tadin sia di pakasugat. Ikanin antu, endu ka di pakasugat, di pakasugat kanu dalil. Na sia kanu Quran endu hadis. Wa taqlidihim, endu entu ba i pamagigilingan ka. Na kua tanu a topic i kapamagigilingan nia. Ya nin mana i kapamagigilingan nia, pedtekawan nengka pagiling su taw sa da upama na natuntayan ka pakasugat i dalil nin antu atawa ka di. Na makatadin ba i nia ba. Nia ba i ikadua katadin. Sabap a katadin. Ikatelu, manga pagali ku, manga wang sa guru, katadin. Na al-jahlu bish-shari'ah. Amengka da sabut u taw sa kanu pangitaban nu agama. Wal i'radu an ta'allumil ilmi syar'i, endu di ka mangagi sa kanu pangitaban nu agama. Na apia entain a taw, apia pan su migkataw bun. Amengka tinemelen den lu sa kanu kinapangagi nin antu, di magi-study, na likupan. Na kagina kalikupan, na ngin i manggula, matadin ba antu kagina kalipatanan nin. Kalipatanan nin. Uway, tembu antu, ped a napanudtul nu, na benal i nia nanggula. Na aden kun ba pinapagimam sa kapedsambayang sa minatay. Na taman sa rinemuku, sinumujud. Na nasabangan su manga ma'mum nin ka mengin i nia ba. Nakabagu i nia ukit a kapedsambayang sa minatay, na katawan nu i da ruku nin, da sujud nin. Kapedtakbir bu upama, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na entu ku ba na rinemuku, sinumujud. Enduken, kagina taw antu na nakapangagi bun kun sa paidu. Di tanu pakalibaka ka di den katawan. Uway, nanggula nia. Nakapangagi bun kun sa paidu, ugaid na nalipatanan nin. Kagina antu di den. Basi da den paguman. Na ngin i nengka sa kanu da bun makapangagi. Na di matadin. Na di pan midsa, na tembu antu inumbal u manga ulama a ikatelu a kadsabapan a katadin a taw, na amengka di nin kasabutan su pangitaban nu agama Islam endu apia man kasabutan amengka mbalawagan, di mangagi. Na kadsabapan a katadin. Ikapat, manga pagali ku, manga bangsa-Moro, kadsabapan a katadin. Katadin, makatadin. Kagina, uway, makatadin a ukit. Na fi'lul munkarat was sa'yu ilayha, kanggalebek sa manga inisapal. Na dikena pan penggalebek ka magatul pan sa panun antu i kapaginatul nin sa dikena lu ba ka umanan nin pan. Uway. Ya nin mana na pagatulen nin pan i manggalebek a kaped nin upama bu. Na kagina entu ba, maitu ba i kalidan nin sa ngin i nambitiala tanu antu, ka u sa tuturu antu a, amengka su taw ka mategel enggalebek sa mapia, pinakapia na agama Islam, pakadakelen i kanggalebek nin sa mapia, na makatuturu sa kanu taw. Na ya nin mana kalidan, amengka enggalebek sa mungkarat, manga mungkar, manga inisapal su taw, na endu sabap a pagatulen nin pan i panun i kapamung nin sa kaped nin sa kanggalebek santu, mangenggat pan, na makatadin. Uway, makatadin. Na ikalima, manga pagali ku, manga bangsa-Moro, a kadsabapan a katadin na amengka ya nengka makapagagayana, ipagagayana a manga taw, ya nengka mapangadap, ya nengka mandambuyuga, makandambuyuga, di tagid gontul i kuan na. Su manga taw antu a manga maasiyat i manga galebek nin, al-fasidin wal mufsidin. Ya pedtalun a nia fasidin, upama na paminasa, na pedsungkang. Ka nan ba i tidtu a fasid, mufsid, pembinasa a taw, sia ba sa liwawaw na lupa na pedsungkang, penggalebek sa manga sungkang sa kanu agama Islam. Na amengka nia ba i madtagapedan ka. Na maya ba i galebek nin na dikena pan penggalebek bu sa kanu manga sungkang ka isugu nin pan i kanggalebek sa sungkang. Enggaten ka nin pan. Na makatadin. Makatadin. Ikanem, makatadin, manga pagali ku, manga bangsa-Moro. Sa ya nin mana matadin ka sia sa kanu agama nengka. Na ittiba'u hawan nafs. Na amengka inugutan nu taw su kiyug u ginawa nin. Na nia ba mailegen a benal. Ka aden menem ka aden den dalil. Aden den bitiala sia sa Quran. Udi na apia di ka den pan kambitiala, uway, mawag den. Uway. Mawag na benal. Na aden antu su taw, na ya nin bun unutan su ginawa nin. Ka tig i masu dikena bun mawag i nan. Kagina entu ba peguan na ginawa nin antu. Inunta na panun i di kawag i mapia ged upama i kawagan nin. Na entu ba, amengka entu ba i inugutan ka su kiyug u ginawa nengka, na matadin ka den ba antu. Wa ngin pan, wa ihmalu tazkiyatiha, wa ilaju amradiha, na endu italipendan nengka i kasuti nengka lun, kagina ya nin antu galebek i ginawa nengka antu, na katatapan unutan nin i kiyug a ginawa nin, na di nengka ba entu pempenen. Endu di nengka gamutan, na sakit ba entu, na kadsabapan a katadin nengka. Na ikapitu, al-i'radu anit tafkiri fil akhirah. Na di pamikilen nu taw su akhirat. Mana da salkanin, ka tembu antu nambitiala tanu sa sabap antu a katuturu i, upama ka su taw ka pamikilen nin sa malibes i ngin bun i manggula ku, upama na ngin bun na matay ku na ngin nia, aden bun namba i utu ku, naraka aku atawa ka surga aku. Na entu ba pakajawab entu sa katuturu nu taw na ne, na ya nin kalidan na makatadin, amengka di nengka ba entu pamikilen. Na ya mapia ba na pamikil ka. Na ngin pan, ikawalu, na ittiba'u khutuwati syaitan, na kaunut sa kanu sangkad, manga sangkad u setan. Ya pedtalun a sangkad u setan na manga ukit a kapedasat nin. Kagina ne setan a nia madakel i galebek nin sa taw. Madakel i galebek nin sa manusia. Sa aden antu pedtadinen kanin. Madakel i ukit nin nia ba ka aden antu na u magaga nin i makapil ka, na nakapilen kanin. Na umengka di manem, na sia bong sa bala. Pebban na taw panun i kanggalebek nengka sa manga maksiat, manga masia. Pebban na taw a kalinian a setan a benal, na mumbal kanin a mubtadi, ya pedtalun a mubtadi na makadtatebu ka. Kagina taw ba nia makadtatebu sia sa kanu agama-agama Islam na kalinian a setan a benal kagina di nin kagedam mambu kagina katimu nengka agama bun i penggalebeken nin antu, katimu nengka pakasugat. Na inunta na di pakasugat, bali madakel i kakua nin. Madakel i kakua nin. Na entu ba taw, ha? Na upama makakua na mentu kalinian a setan a benal kagina madakel i matadin nin. Na tembu antu, ya nin mana kaingatan a benal su taw, na ilen nin a benal pipia su langun u galebek nin sia sa kanu ukit u simba sa Allahu Ta'ala. Di pan i manga ukit a uyag-uyagan sa dunia ka da man bitiasan i upama na me kuana bid'ah. Da man bitiasan. Upama ka aden bid'ah san na lugat bu, basa bu. Me na makabagu indu sia na makabagu. Ya nia tidtu-tidtu nambitiala nia bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, langun na makadtebu sia sa simba. Kagina nakumplitu i simba nia bagu nawapat su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ba sa ipedsiken nin sa Allahu Ta'ala. Na kalinian a setan a benal i su taw na madakel i galebek nin sia ba, makadtebu nin, makapangenggat, kagina tig nin, upama na makakua sa madakel a taw, matadin nin madakel a taw. Na entu ba, na tembu antu su taw na ya mapia benal na check up nin i ginawa nin, ngintu da kanggalebek nin a upama na pakadtebu nin. Sa malemu ba benal kabistu lun. Malemu benal kabistu lun nia ka amengka di ka pembalingan sia sa kuana nia, na sia sa me, mana me Quran, u di kuana na, apia nengka bu ilen i upama na pinggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su manga sahabat nin. Sia ba sa manga kapedsimba nia sa Allahu Ta'ala, langun na magalebek pan i pedsiken sa Allahu Ta'ala, mabistu nengka lu ba. Ka entu a manga taw na apia ngin i kapaidu nin, na da nian itagak ka pinggalebek nilan. Ka di silan kalawanan sa gilek sa Allahu Ta'ala, endu su kinanggalebek sa kanu langun u inisugu, kinadsanggila sa kanu inisapal. Sia ba entu sa kanu simba sa Allahu Ta'ala. Na entu ba, malemu, malemu. Malemu i kasabut nengka. Na liu pan su upama na kasabut nin sa Quran, endu su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga pebban. Na ikanem a nia, ikasiaw a nia, ikasiaw ampun bu a manga pagali ku manga Bangsamoro. Na amengka su taw ka makasipat sa pedtalun a ta'assub. Ya pedtalun a ta'assub na ya nin bu mailay, ya nin bu kilalan, na amengka pamikilan antu ka makaayun kanu lekanin, makaayun kanu grupu nin, na entu ba i pakikinegan nin. Magidsan bun i pantag sia sa palat a sia sa kapagagama, bitiala sa agama, u di na manga pebban a manga pembitialan. Na amengka matun ka nia ba taw a nia, aden sa lekanin i sipat a ta'assub. Nia ba i pedtalun a nia ta'assub, na tig nin na ya nin bu tampilan na su grupu nin, su manga taw nin, na endu su da inged nin upama. Sa ya maitu, na entu ba i bagel nin, na su makadsulangan nin ba antu, na di nin pakikinegen. Na sia ba sa bitiala sa agama-agama Islam a pakatungka sia ba sa aden antu su taw na nakadsipat, na taguan a pedtalun a ta'assub. Uway, ya nin bu pakikinegen lekanin. Na sabap lu, na panun mambu i, ya mapia benal, na ilay ka su bitiala antu a upama na pakadsulangan leka antu ka tabia bun ka leka antu a upama na kuana na aden u mana libat, atawa ka aden u antu ya paminunay kapia antu i. Na tembu antu di a benal mapia i nia ba i pedtalun a nia pamakata'assub. Ya nin mana ya bu ilen u taw, ya bu bagel nu taw, ya bu tampilan nu taw, na su lekanin bu, upama ginawa nin, na endu su grupu nin, na endu su manga papagali nin, u di na su lekanin a manga kaum. Na makatadin i nia ba. Entu ba i katadin nin na kagina di nin ba antu makasugat. Aden pan antu na su taw na ped a sipat a nia ba, upama nakapangagi sia dalepa, u di na sia university. Na ya langun u napangagi nin ba antu ba i kilala nin. Na ya langun u salakaw a manga ilmu pan a da nin kapangagi lun, na entu sa kabesi keni, na dikena maitu. Ka ilen langun. Kapanuntu sa ustu, na endu bantang, na ya makasugat, na apia endaw, na pagilayn nengka. Ka lu nengka ba apia ngin pan na, lu nengka ba matun sa mapia. Entu ba i kumplitu. Na ika-10 a nia manga pagali ku manga Bangsamoro, kadsabapan bun katadin, na Adamul isgha li nushhin nasihin. Na aden antu su taw na di manuliman, di nin pakikinegen su manga indawan nu entain a pangindaw. Uway, nasisita na pakikineg ka. U aden makineg nengka magungaya mangindaw, na pakikineg ka pipia-pia nin ka di nengka kalinian. Na pipia nin ka makikineg ka, apia ngin pan aden antu a tabia nengka upama na entu ba i makangguna sa leka. Na entu ba, entu ba ka makadsabapan i entu ba katadin, amaingka di nengka enggay ba kani entu ba pedtaun antu a kapanuliman sa kanu manga wasiatan nu entain a pangusiat atawa ka entain i pagungaya. Na kagina ka maitu manga pagali ku, manga bangsa Moro, na nia ba, paumanan tanu ka napupus i uras tanu nia, sa di tanu mbalinganin entu i manga kadsabapan a katutulu antu. Nia bu i kadsabapan a katadin a nia na ya tanu paganay na taw, na al-i'radu an hidayatil kitabi was sunnah. Amaingka mbayawagan nu taw su ya nin maana na su bitiala nu Qur'an, su tutulu nu Qur'an endu hadis. Na amaingka mbayawagan nu taw ka di nin pambentu kuana, pakikinegen tanu bun antu amaingka matun den i aden dalil lu sa kanu Qur'an endu hadis. Na asal mambu na su kinadalil lun antu entu ba i pakadsugatan sa mapia. Na yawan pan su entu i bitiala antu maun ka di pun kuana, da bun gaid manga dalil na kuana. Na apia bun da gaid makabantang entu ya sia antu sa Qur'an endu hadis na yu ku mbalamig kagina entu ba i upama na masiken sa nakustu. Na ngiking kunu amaingka nabantangan den nu Qur'an endu hadis su bitiala, na da nin pegkuanan nengka, ya nin maana entu ba i kapetik ka. Kagina matadin ka amaingka di nengka pangkapetan. Na ikatelu, ikadua, na al-i'jabu bid-dallin. Amaingka kambiliban nengka su manga taw antu a manga tadin. Nangatadin. Na nia ba, na tu ba nia tadin sia na madakel i kadsabapan a katadin nin. Ka aden antu na su taw na katadin kagina di pebpipia, di nin pe-review-n pebpipia su bitiala nin antu. Aden antu na ya nin kapegkatadin i taw antu na nambiliban na kagina pamagisu. Uway, pamagisu. Endu aden antu na kadsabapan a aden kangatun ka pebeg sa nia ba, manga bitiala ba nia sa agama Islam, aden antu a di nin kadtalu su tidtu-tidtu a ustu. Ka aden antu a aden i pegkagilek nin sia kanu dalepa nin. Aden antu a nia ba i binedtuan nia sa me, su pebeg antu na aden i pegkagilek nin endu aden kapagingarap nin sa kanu kuana, bali salakaw i pebeg nin. Salakaw i di nin pedtalun su ustu-ustu. Na amaingka su taw ka entu ba i kambiliban nin. O na upama na pipia sekanin. Tembu antu pedsekat pebpipia, pagilayn pebpipia su pedtalu antu. Endu su kapedtalu nin antu. U ngintu entu ba kadtalu na upama na ilayn nengka sia sa Qur'an endu hadis endu ilayn nengka su bitiala antu sa upama su dikena pamikil i agama nia ugaid pakaamung bun i akal sa su mapia antu a akal na pagilayn bun. Na entu ba ikatelu, na sia sa kanu di kasabut sa kanu syariah, pangitaban nu agama Islam, su kambalawag sa kanu kapangagi sa kanu ilmu syar'i, ilmu sia sa kanu kaislami. Endu ikapat, na kanggalebek sa manga mungkarat, ya nin maana manga sungkang. Na ikalima, na su kapagagayana kanu manga taw antu a manga pembinasa, ya nin maana penggalebek sa manga maksiat, manga maksiat i galebek nin a manga taw. Endu su kaunut sa kanu kiug u ginawa. Sa aden den bitiala sia sa upama na san sa Qur'an, udi na sia sa kanu hadis endu pan na ya nengka pun kuana su kasugat u ginawa nengka, ka entu ba i kaunutan nengka, na makatadin ba entu. Ikapitu, na su kambalawag sa kanu, ya nin maana di pamikilen su akhirat. Su kapegkapatay nu taw, su kapegkauli nu taw antu sa gay a mauli, na ikawalu na kaunut sa kanu upama na programa nu setan, sa upama na kasasat kanin. Na ikasiaw na at-ta'assub wa taqlidul aba, ya maitu na su ya bu pakikinegen nu taw na su endaw i lekanin, endu su entain i tampilan nin, entain i manga grupu nin, endu mamagiging sa kanu manga, lipatan tanu nia, mamagiging kanu manga nangauna, manga lukes nin. Da tudu manga galebek entu manga lukes nin antu sia sa kanu Qur'an endu hadis, endu su di kapanuliman sa kanu manga indawan nu manga pamangindaw. Kagina ka maitu manga pagali ku, manga Bangsamoro, na nauma i uras tanu nia, na kasubaya pan sa paidu, pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala na tutulun tanu nin, enggan tanu nin sa tutulu, sia sa kanu katidtu tanu sia sa kanu agama tanu agama Islam, sia kanu bitik kanu agama tanu agama Islam, patangkan tanu nin sia sa kanu pedtalun a katadinan. Katadin tanu sia sa kanu agama tanu agama Islam, sa sia tanu ba mambu ukiten sa kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala, nia ba i manga sabapan nia a nakapeg tanu a pimbitiala nu agama tanu agama Islam, na bagel a manga dalil nia ba, da tanu mapamalabit i manga dalil nin, su manga aden bu sia mebaidu bu nalabit tanu, magidsan sia sa Quran endu hadis, na nia ba, untu ba i nia ba, kapetanat i nia ba, pedtalun a manga sabap a nia, katutulu sa lekanin, pananggilan nin menem su langun nu manga sabap a nia katadin. Na kagina ka maitu na mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala sa pamalasan tanu nin sa kanu nia man a kinabibitiala tanu sia sa kanu bitiala nu agama tanu a agama Islam, na pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga pagali ku a manga Bangsamoro, babay mama, pendaluma sa nia, pakikineg kanu nia a muhadara tanu. Kagina ka maitu, na baluman tanu guna magantu insha Allahu Ta'ala sa masiken a maudu atawa ka topic a bagu, sia bu taman. Shukran sa lekanu langun, jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.